Imeddukal-iw merra, les membres du comité de village taddart n At Xir, s yisem n ccɛeb n taddart n At Xir, argaz tameṭṭut, aqcic taqcict, ad wen-d-nini lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar taddart n At Xir. باسمي كرئيس جمعية أنقمو قرية آيت خير، وباسم كل زملاء، وباسم كل شعب قرية آيت خير، نرحبوا بالسيد الوالي إلى قرية آيت خير، نقول لكم مرحبا بكم. السيد رئيس الدائرة وكل الحاضرين وكل اللي جاوا للقرية آيت خير، هذه الدشرة التي أعطت الكثير من أجل هذا الوطن. مرحبا يسون، tanemmirt-nwen, lɛeslama-nwen ar taddart n At Xir, tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Mḥemmed, tanemmirt-ik a Monsieur Tidaf, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Bla ma ttuɣ diɣ asteṛḥbeɣ s les services de sécurité, ad wen-iniɣ ula d kunwi mreḥba bikum, lɛeslama-nwen. D kunwi i yettḥaraben ɣef tmurt-agi, d kunwi i ibedden ɣef tmurt-agi, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-iṣer Rebbi, ad ken-iṣun Rebbi, ncallah. Ad nɛeddi tura ad s-nefk awal i win i d-yebdan leqdic-agi, i win yettazzalen mliḥ ɣef leqdic-agi. D yiwet n teqsiṭ meqqret, yebda-tt-id, ad s-ikemmel, u mazal ad s-ikemmel. D acu? S yis-kent, s yis-wen, s yis-neɣ irkelli. Ad d-nessawel i le président de l'association Iselqam n At Xir, Mass Taqi Karim. Mass Lwali, Mass PAPI, Mass le président de la Mujahideen, Cheikh Achour Mdini, mreḥba yes-wen, médiateur, député, les PAPC, monsieur le chef de daïra, les PAPC, les citoyens, monsieur le DGSE, le DDR, l'animateur, mreḥba yes-wen, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar taddart n At Xir. Nekkini ad wen-d-iniɣ kan kra n wawalen. Aṭas n les médias i d-yesteqsayen, qqaren-ak d acu i la différence i yellan gar tedwilt-agi akked tedwilin iɛeddan. Tura ma ten-id-ttxemmimen, ad asen-nini aql-aɣ newwi-d 58 n wilayat, neɣ newwi-d akkagi. Ala, tadwilt-agi temxalaf mliḥ mliḥ ɣef tedwilin nniḍen, axaṭer d tadwilt ikecmen di lɛid istiqlal, 60e anniversaire, dɣa d tadwilt s wazal-is, d tadwilt ur nettuɣal ara akk ar acḥal ahat, ncallah. Ad d-iniɣ. Nekkni aql-aɣ da, aql-aɣ ad nkemmel, aql-aɣ ad nefk afud i tlawin-agi yellan ixeddmen fell-aɣ taddart n At Xir, ad nkemmel ad nencourager les artisans, comme anda ma llan, atan mreḥba yes-sen, usan-d akk ar dagi ad nbaddal tiktiwin, dɣa ahat, ama dagi localement, bijoux, neɣ la poterie, neɣ tapis n At Hicem, akk les artisans Tizi Uzzu, neɣ d akk ayen mi nezmer, ama d liwilayat i ɣ-d-yusan aṭas, ad sen-nini mreḥba yes-sen, ula i tugurt leḥqen, ad sen-nini lɛeslama-nsen, d lḥaǧa yessefraḥen mliḥ mliḥ. L'appui, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leqdic i txeddmem, imi i txeddmem, i tettkemmilem, tettencouragiyem tifiskiwin-agi bac ad ɛicent, axaṭer am akka d-nniɣ, nekkni nettɛawan les artisans, ya kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen. Ferḥeɣ mliḥ mliḥ ɣef tlawin-agi yellan dagi. Ur ẓriɣ mliḥ, ferḥent mliḥ. Ǧǧant-iyi-d un message, nnant-d, ini-as i Madame Goumeziane, axaṭer ilaq ad teẓrem belli parmi yid-neɣ nettat i d-yekrayun le salon-agi. En 2016, asmi nruḥ ɣur-s, nekkni nugad nɣil ad d-iniɣ ur t-nxeddem ara, ziɣ nitni-d ass-agi kan ara ndimari. Abdut, dɣa ssmana-agi ur nebda. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ameqqran yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a tlawin-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mreḥba yes-wen, ncallah d tameɣra icebḥen ara yelḥun, yerna mɛa tecbeḥ mliḥ mliḥ s yes-wen. Ṣaḥit. Tanemmirt i Karim, ad k-iqawi Rebbi, ncallah toujours ad tiliḍ yid-neɣ, ad tqeddceḍ yid-neɣ, am akken d-nniɣ diɣ ad rreɣ tajmilt i tlata tɣiwanin n Meqleɛ, ama d taɣiwant n Meqleɛ, taɣiwant n At Xlili, taɣiwant n Ṣwamaɛ, ula d kunwi ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi tbeddem yid-neɣ, imi tellam yid-neɣ, imi d-nnan anɛam aql-aɣ yid-wen. Dɣa tura ad sen-nefk awal i lmir n tɣiwant n At Xlili, wagi d Muḥemmed Ḥeddu, ad sen-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa ur k-tesbeddeḍ yid-neɣ, tɛeẓẓreḍ yid-neɣ, ur teṭṭiseḍ ara, semḥeɣ kan ma nqelleq-ik, yerna k-ibarek Rebbi, wagi d lwaǧeb-ik. Tanemmirt. Donc, azul fell-awen, Monsieur le Wali, Monsieur le Président d'APW, honorable assistance, azul merra fell-awen. Donc, je m'est agréable au nom de l'Assemblée populaire communale d'Aït Khlili, de recevoir aujourd'hui Monsieur le Wali, Djoumi Djilali, le président d'APW, Monsieur Klalech Mohamed, et toute la délégation, c'est normal. Donc, je suis heureux de cet événement, de la quatrième édition de la fête de la poterie. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant i wigi i d-iheggan surtout leqdic-agi, u ad iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i les artisans, ama d wid i d-yusan en dehors la wilaya n Tizi Uzzu, ama d ṣṣḥab n lwilaya n Tizi Uzzu, surtout, surtout imezdaɣ n taddart n At Xir. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa u tanemmirt-nwen, bravo, bravo. Et on est là, on est avec vous. Aql-aɣ dagi mi nezmer ad ken-nɛiwen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant, monsieur le maire, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa ad farṣeɣ tagnit diɣ ad cekkreɣ monsieur Lɛejbi, lmir n tɣiwant n Meqleɛ, ula d netta iɛeẓẓer yid-neɣ, ibedd yid-neɣ. Tura ad s-nefk awal i le PAPE, monsieur Klalac, ula d netta ad d-yini awal-is, akken ad mreḥba yes-k ar taddart n At Xir, u ncallah ad taweḍ lxir. Azul, azul fell-awen, sslam ɛlikum. S lferḥ d ameqqran i d-nusa-d nerza ɣur-wen deg At Xir pour assister à l'inauguration de la quatrième édition de la fête de At Xir, de At Xir, que nous avons lancée avec l'association At Xir en 2016. J'ai été président d'APW à l'époque. L'objet, tout d'abord, je tiens à remercier tous les organisateurs qui ont participé de loin ou de près pour la réussite de cet événement. Mais l'objectif principal aujourd'hui de cette fête, c'est de préserver le patrimoine matériel et immatériel de notre région, de notre chère Kabylie. Afexxar, c'est un symbole de la Kabylie, ilaq ad nḥareb fell-as. D acu, je suis sûr et certain, c'est pour transfert de savoir-faire di temɣarin-agi à la nouvelle génération i yellan tura. L'objectif aussi, c'est de créer un lien social et de vivre ensemble. Ass-agi tettwalim, alḥemdulillah, tamɣart, tamɣart, c'est la fête au village d At Xir, wagi l'objectif principal, d'une part. D'autre part, c'est un espace d'échange, c'est un espace d'échange entre les différents artisans i d-yusan seg mkul tama n tmurt. C'est pour permettre à notre population de connaître les produits de terroir d'autres régions de notre pays. D'une part aussi, c'est un espace qui permettra aux différents artisans de vendre leurs produits. Ass-agi, alḥemdulillah, tameɣra n At Xir. Bien sûr, après 2 ans de Covid, 2 ans de confinement, aujourd'hui c'est la fête. Ad ken-d-iniɣ tanemmirt fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, tanemmirt a monsieur Klalac. Diɣ mebla ma ttuɣ lmir n tɣiwant n Ṣwamaɛ, ula d netta ad s-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant a Rabaḥ, imi telliḍ yid-neɣ ula d keččini. Ma tura, والآن سنعطي الكلمة للسيد والي ولاية تيزي وزو ليعلن عن افتتاح الطبعة الرابعة للصالون الوطني لأفخار آيت خير. مرحبا بك سيد الوالي، تفضل معنا. بسم الله الرحمن الرحيم، azul fell-awen. Tout d'abord, صباح الخير أهل الخير. للجميع الشكر من القلب على حفاوة الاستقبال، pour cet accueil chaleureux qui m'a été réservé. Je salue toutes les participantes et participants وكل الناس اللي سعاو لإنجاز هذا الحدث الهام اللي هو بالنسبة لي ليس بالبعد تاعو الاقتصادي. Ce n'est pas une question de produire et de vendre. La question, c'est une traçabilité et un patrimoine culturel qui a traversé les âges, qui a traversé le temps. Il a résisté grâce à toutes ces femmes, à tous ces hommes qui ont accompagné les femmes, bien sûr. واليوم الصالون الوطني هذا، le Salon national de la poterie, il s'inscrit dans une démarche globale, une démarche اللي أعتقد، je crois que c'est une démarche qui est tout d'abord, c'est une démarche pour rassembler, C'est une démarche, comme disait monsieur le PAPI, du vivre ensemble. C'est une démarche اللي نتعارفوا, on s'ouvre sur ce pays, ce grand pays qui est l'Algérie. Et c'est une action à travers laquelle aussi on maintient nos valeurs, nos valeurs culturelles, ces valeurs qui ont soudé ce grand pays qui est l'Algérie. Donc merci à vous tous et à toutes d'avoir organisé cet événement. Je crois que pour ne pas trop tarder, je dirais tanemmirt à tout le monde. Et je déclare le festival ouvert et bonne chance. بارك الله فيك سيد الوالي، شرفتنا بحضورك. Bla ma ttuɣ kan ad cekkreɣ lwasiṭ lǧumhuri, Yasin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d keččini, مرحبا بك. Tanemmirt-ik ɣef leqdic i tqedceḍ aṭas aṭas. Ma tura نخليكم مع رئيس الجمعية وتكملوا واش بقى في البرنامج.